Мы рады видеть вас на семейном фестивале «День бабушки», на празднике добрых семейных традиций. Бабушка — это символ поколений, мудрость жизни. Этот праздник был учреждён в Удмуртии в 2012 году, когда наши бурановские бабушки победили на Евровидении. Итак, мы начинаем наш праздник. И открывает его народный фольклорный ансамбль Глазовского района Удмуртской Республики «Чупчи гуръёс», что в переводе «Мелодии Чепцы», на берегу которой и расположен знаменитый город Глазов. Ансамбль создан в 1994 году. Ансамбль активно занимается фольклорно-собирательской деятельностью. В его репертуаре старинные народные песни, собранные в разных деревнях именно своего родного Глазовского района. Если соединить названия песен, которые мы сейчас с вами услышим, получается очень интересное предложение с глубоким смыслом. Тымет вадьсын тыпыртоп гинэ ӝужаз лэся кыдёкысь, кыдёкысь куно крезь. Встречаем народный фольклорный ансамбль «Чупчи гуръёс», художественный руководитель Ольга Бегишева, хормейстер. Одӥгаз туж чебер сэрегаз, кытын вож нюлэсъёс куашето, куашето, кузь-камыш кадь юо лудъёсаз. Озьы кырӟанэм ӧвӧл-а? Да. А в переводе, может, тут есть ещё какие, не знаю, кумыкского языка. И для меня бы не было России без маленькой Удмуртии моей, без маленькой Удмуртии моей. Тупа ӧвӧл. И тӥни соослы дӥсьсэс мар воштоно ке, котьку но монэ озьы огнам кырӟан косо. Ну, давайте, сейчас всё сделаем. Юрик но уг шуды. А, шуды, шуды, давай. Тырмыт вадьсэ пиштэ зарни тулыс, йылпумъяськыса со ву вылэ учке. Огпол гинэ адӟи чебер нылэз, ӧй шӧды, ку солы синмаськиське. Огпол гинэ адӟи чебер нылэз, ӧй шӧды, ку солы синмаськиське. Ӵуж йырсиез усе пелькумъёсаз, Нош синъёсаз лушкем тылси шудым, выжыкылын выллем гочатыса, солэн тусыз уйвӧтъёсам лыктэ. Кырӟа, вера со яратон сярысь, кинлы меда со гуръёссэ кырӟа. Мынам сюлэм нош со кырӟанъёсысь аслыз ачиз тупась кылъёс утча. Ачиз тупась кылъёс утча. Тыл мед вадьсы но пиштэ зарни толэзь, ву тулкымъёс лушкем ярез гылто. Мон мылкыдзэ тодо егит ныллэсь, солэн сюлмаз кулэ усьтон шедьто. Мон мылкыдзэ тодо егит ныллэсь, солэн сюлмаз кулэ усьтон шедьто. Эшшо мар сое кырӟаны? Ой, ай, кырӟаны, ай, то. Глазовын одӥгез эше ӧтиз марме. Ну, таӵе дыре пе люкаськылӥськом вал, со шуэ, таре марме да та люкаськылӥськом. Оказывается, солэн вордскем нуналыз вылэм но, номыр веранэз ӧй вал, собере шуэ, а кытчы пе люкаськиськоды но, Вылдым ар пе. 31 год назад в Москве было создано общество «Герд», основателем и руководителем которого многие годы была Глафира Николаевна Никольская, доктор педагогических наук, профессор. У истоков становления и формирования стояли удмуртки разных районов нашей любимой Удмуртии. Все эти годы они активно принимали активное участие в работе общества. И это значит, что сейчас на сцене появляется общество «Герд». Встречаем! Долгими зимними вечерами женщины-удмуртки большой семьёй пряли пряжу. А ранней весной все деревни отправлялись с песнями к проруби. На реке начиналась стирка заготовленной за зиму пряжи. С удмуртским обрядом шорт миськон знакомит нас народный фольклорный коллектив «Чупчи гуръёс». Ялэ, шуом, а меда занеено. Туннэ шорт миськом шуыса, кызьы меда та калык. Ма ветло на, мон со пумитаз ветло. Ӝоггес чорто. Зан, зан, оу, тань лыкто ини вылэм. Ма таос, мар дырто, мар дырто. Бертоно ини, бертоно. Скал но кысконо. Кыско, кыско. Шулдыр кинды пумиськом, сюрмазы мед кылёзы но ук. Зано ядыр гинэ верасал, ялама меда но гинэ меда ело. Бурные аплодисменты ансамблю «Чупчи гуръёс». Сегодняшний наш праздник, День бабушки, проходит накануне Дня защиты детей. Подрастающему поколению мы передаём знания и навыки культуры удмуртского народа. Показываем, как лепить перепечи, открываем бабушкин сундук, учим стихи. И сейчас наши маленькие ерпечкаос прочитают стихи на удмуртском языке. Молодцы, поддерживаем. Перепеч. Пере, пере, перепеч. Пере, пере, перепеч. Песянае пара туж ӟеч. Песянае. Песянае пара туж ӟеч. Лыкты, лыкты дораме, ваньдэс куно караме. Паськыт ю бусы, зарни ю бусы, ветлӥське шудэ, зарезь кадь пиштэ. Вуись ю вылын тюрагай кырӟа, вӧлмит бусыын куара жингыра. Мон пичи но, мон будо, оло кин но мон луо. Лэчыт дыр киям куто, нюлэс кораны пото, лопата киям куто, небыт музъемез гудо. Аланош буёлъёсын анайме суредало. Япаськит зарезьёсын капитан кадь яло. Мон пичи но, мон будо, мон одно луо шудо. Шунды но мемей. Шунды мемей сямен туж вай султэ котьку. Мемей шунды сямен мыня мон кулыку. Шунды мемей сямен веша монэ чукна. Мемей шунды сямен йырсиосэ сына. Азбаразы кор выныл, малпаське Семи, кытысь меда тӧл потэ. Нош малы? Нош малы шунды пуксе? Кытысь нош лысву усе? Чалекгес мед будысал, ваньзэ, ваньзэ тодысал. Бурные аплодисменты. Молодцы, ребята, умнички, вы большие молодцы. Спасибо. Все прекрасно знают, что у нас в Удмуртии есть прекрасный женский коллектив «Куинь Светэос». А состоит он из трёх Светлан. А так как Удмуртия находится далеко, столица Москва далеко от Удмуртии, до Москвы добралась одна из Светлан. Поэтому встречаем Кибардину Светлану. Очень неожиданно, но исполню то, что могу. И, в принципе, я в микрофон петь не умею, потому что тихо петь не умею, очень громко пою. Ну, исполню народную песню. Моя мама её очень любила петь, слушать. К сожалению, её сейчас мало исполняют и мало звучит она по радио, эта песня. Я думаю, что она вам тоже понравится. Извините, я в трёх Светах исполняю всегда третью партию, поэтому как буду петь одна, не знаю. Очень постараюсь. Тулыс васьки Кам дуре, ӝог вуослы пальпотӥ. Тулыс васьки Кам дуре, ӝог сюлэмме буйгатӥ. Кам вылысь йыбырымтэ, люкен-люкен со ваське. Кам вылысь йыбырымтэ, люкен-люкен со ваське. Отӥ лыктэ пароход, ӟеч-а шуса кесяське. Отӥ лыктэ пароход, ӟеч-а шуса кесяське. Лыктӥз, дугдӥз пароход, вайымтэ ук гажанме. Лыктӥз, дугдӥз пароход, вайымтэ ук гажанме. Тулыс васьки Кам дуре, ӝож сюлэмме буйгатӥ. Тулыс васьки Кам дуре, ӝож сюлэмме буйгатӥ. Ещё одну песню про Каму. Я думаю, что многие меня поддержат, знают. Можете выйти, если вы... Тӧдьы Кам кузя васькыкум, васькыкум, бадӟым вуос вырӟыку, вырӟыку, вырӟыку. Пушкы тыри сюлмы чигиз, ӟеч луи ни шуыкуд. Пушкы тыри сюлмы чигиз, ӟеч луи ни шуыкуд. Тӧдьы Камлэн ӧръёсыз туж паськыт. Мынам сюлмы малы бӧрдэ, кулон ӧре туж ӟоскыт. Мынам сюлмы малы бӧрдэ, кулон ӧре туж ӟоскыт. Браво, Светлана, браво! Браво, браво, браво! Спасибо. Ноку мынонтэм ук, сюлмысь кошконтэм ук, кыӵе дуноесь та вордскем шаеръёс, интыос. И действительно, как же дорог родной край. Даже вдалеке от него ты понимаешь, что навсегда он в твоём сердце. Именно об этом в одной из песен поётся, которую мы сейчас с вами услышим. Встречаем ансамбль «Чупчи гуръёс». Эшъёс, тӥ-а таӵе Чупчи гуръёсты, тӥ таӵе чебер дэремъёсын? Москва-Сити-а, мар-а, кылиллям, ой, тод, или Красной площади ветло? А? Од-а? А тӥни ук та ӧз вылӥллям, тӥни татын ук, эшъёс, ойдолэ кырӟаломы. И сегодня, пользуясь случаем, мы хотим, наш коллектив хочет поздравить нашего замечательного баяниста, заслуженного работника культуры Удмуртской Республики Наговицына Юрия Геннадьевича. Сегодня у него день рождения. Давайте дружно поаплодируем. Дальше, Юрий Геннадьевич. Молодцы! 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 И действительно, всё будет хорошо. Ум люкиське, ноку но ум люкиське. Нет, с друзьями никогда мы не расстанемся, даже несмотря ни на то, что наш концерт подходит к завершению. Для исполнения удмуртской песни «Ноку но ум люкиське» приглашаем на сцену всех участников сегодняшнего концерта. Для вручения грамот членам народного фольклорного ансамбля «Чупчи гуръёс» слово предоставляется председателю правления региональной общественной организации содействия сохранению и развитию удмуртской культуры «Герд» Маргарите Сильченковой. Дуно куноос, гажано полякъёс. Туж бадӟым тау та бадӟым празднике лыктэмды понна, ми доры вуэмды понна. Чебер куарадэс кылӥм, чебер дэремдэс адӟим, тау со понна. Но тужгес но туж бадӟым тау карем потэ Светлана Николаевна Захаровалы. Со милемыз герӟаз. Куинь ар талэсь азьло тазьы ик ми ортчытӥм вал песянайлэн нуналыз праздникез. Светлана Николаевна милям вал режиссёрмы таӵе концертлэн. Собере Светлана Николаевна Глазове бертӥз но, милемын нош ик пумиськылӥз, ми пумиськимы онлайн конференциын. День пельменя, пельняньлэн нуналыз, шонер. Елена Пономарёваен пумиськылӥм. Собере тӥ милемыз газетады но, «Иднакарын» но печатлады тау со понна. Тани туннэ чупчигуръёс, учкисько, дэремзы сыӵе чебересь, сыӵе чебересь, котькудӥзлэн аслаз нимысьтыз шӧмыз, котькуд дэремлэн. Тау тӥледлы. Табере пичияк грамота сётэм потэ, соин ик нимын-нимын верало артистъёсмес, адӟомы, кин со, кинъёс соос. Так, нырысь ик, так, кытчы мон султом? Я, татын ик сыло, татын ик сыло. Я. Награждается, так, народный фольклорный ансамбль «Чупчигуръёс» районного дома культуры «Искра», филиала муниципального бюджетного учреждения культуры «Центр культуры и туризма» Глазовского района Удмуртской Республики за поддержку семейного фестиваля «День бабушки», праздника сохранения добрых семейных традиций удмуртского народа. Так. Награждается Лекомцев Сергей Витальевич, директор Центра культуры и туризма Глазовского района. Награждается Захарова Светлана Николаевна, заслуженный работник культуры Удмуртской Республики, член общества «Герб». Награждается Бегишева Ольга Владимировна, руководитель народного фольклорного ансамбля «Чупчигуръёс». Будем дружить. Награждается Наговицына Марина Витальевна, председатель Удмурт нылкышно кенеш города Глазова и Глазовского района. Награждается Наговицын Юрий Геннадьевич, заслуженный работник культуры Удмуртской Республики, хормейстер народного фольклорного ансамбля «Чупчигуръёс». Так, награждается Ельцова Светлана Ивановна. Тани со. Али наградить каром, собере мынам Ольга Владимировнаысь юаме потэ вал. Кытын ужало та кышноос, тодматскем потэ вал. Наверно, кин школаын, кин детсадын, милям. Так, Светлана Ивановна, вералэ асьтэос, кытысь тӥ, кыӵе гуртысь но кытын ужаськоды? Глазовский завод «Уралхиммаш», крановщица. Ушакова Наталья Юрьевна. Чепецкий механический завод, старший инспектор. Максимова Маргарита Валентиновна. Ой, пенсионерка, военнослужащая. Военнослужащая кытын ужамын? Внутренние войска города Глазова, потом на пенсию, воинскую часть когда сократили, дослуживала город Воткинск. Старший прапорщик. Так, Богданов Василий Егорович. Ой, самый, самый. Туж бадӟым тау. Туж бадӟым тау, но пересь песятайёслы луиз ке кыӵе ке праздник нергедовый, вералэ вал, может, лыктысал. Ой, монэ куке но соку на исправление келязы вал Дондыкар гуртэ, отын 27 ар улӥ но, вордскем интыям берен Симашурам лыктӥ, Глазовысен со 7 километр гинэ. И Глазовысен тӥни репетицие Глазове, таос доры ветлӥсько. Мӧйы мугорме егитъёс пӧлын кызьы ке гинэ но веськыт кароно шуса но, юн ляб маке пӧрме. Ага, ага. Ну, спасибо, спасибо. Пенсионер, уг ни ужаськы. Но егитъёсын ӵош. Егит нылъёсын ӵош. Вот самый главный связь, Вера. Конечно, тут. Глава администрации. 33 ар ужамын. Глава сельского совета. Какого сельского? Деревня Дондыкар. Деревня Дондыкар. Богатырка сельсоветын ужай, собере тӥни верай ни на исправление Дондыкар сельсоветэ келязы вал но, озьы ик исправить карыны маке ӧз пӧрмы. Озьы ик, ага. Вот Дондыкарысь ик со потэмын фестиваль, «Донды выжы», быдэс Удмуртилы тодмо ини. Солэн нимыз. Да, «Донды дор» озьы ик. Да, «Донды дор» солэн со нимыз, но местаез солэн Адам луд вылын. Но отын ик вот этот Иднакар гурезьёс вань, Весьякар отын со герӟаськемын ваньмыз. Тау, тау. Баженова Ирина Валерьяновна. Со асьме доры вуылӥз вал Светлана Николаевнаен ӵош, Московский дом пионеров, ортчиз финно-угорский фестиваль «Мой дом Москва». И вот отын Ирина Валерьяновна тоже милемын ӵош вал удмуртъёсын. Мон али пенсионерка ни, но до этого ужай школаын дышетӥсь, воспитатель высшей категории, музейын ужай, школьный музейын ужай, руководитель вал. Отын мон историез запечатлеть карысаллы, удмурт кыллы но дышетылӥ, ӟуч кыллы но дышетылӥ, и историю Удмуртии тоже дышетылӥ. Наговицына Светлана Петровна. Ӟечбуресь, гажано эшъёс, шод ик пол верасько на. Мон ужасько Глазов карысь пинал техникъёслэн станциязы педагог-организатор луыса. Улӥсько Глазов карын, вордӥськемын Балезино ёросын. Тау. Так, ваньмыз-а? Табере куинь муртэ ӧм вералэ. Кинэ, кинэ? Так, Таша. Матвеева Наталья. Мон ужасько «Комос Группа», Удмуртская птицефабрика, оператор птицы. Бегишева Ольга Васильевна. Потэлэ. Руководитель группы организационно-кадровой и юридической работы, Центр культуры и туризма Глазовского района. Потэлэ. Ой, но ум малпа, та сцена вылэ пото шуыса. Та милям коллективмы, пе, «Чупчи гуръёс». Шуизы, Москвае, пе, мынӥськом. Мон шуисько, мон но, пе, бӧрсяды кенжисько, ява. Со Ольга Владимировна, айда, пе, айда. Мон, пе, таос туж ӧтё вал аслаз коллективазы, но мон ветлӥсько ещё кык коллективе. Ольга Владимировна мукет коллектив ещё нуэ Дондыкарын тулыс шапыкъёс, но ещё Слудка гуртэ ветлӥсько. Соин ик та коллективе ӧй на пыры, но туж витё таос монэ. Ну, туннэ лыктӥ бере, дак, наверно, пыро ни со азьларе. Так, табере куинезлы грамота сётӥ вератэк. Ольга Владимировна, вера асьтэдыз, кытын ужаськоды. Марина, собере кин эшшо на? Вераськод-а? Ага. Так, Елисеева Елена Викторовна. Ведущий методист по развитию народного творчества Центра культуры и туризма Глазовского района. Администрация. Здравствуйте, дорогие друзья! Очень приятно побывать сегодня здесь, на данном мероприятии. Очень рада знакомству с вашим коллективом, с работой вашего общества. Ну и хочется пожелать всем удачи, здоровья, семейного благополучия и поздравить с этим прекрасным праздником, в честь которого прошло сегодняшнее мероприятие. И думаю, что будем сотрудничать в дальнейшем. Спасибо. Ольга Владимировна, вералэ на куиньмуртэз, асьтэос кытын ужаськоды, Марина Наговицына. Марина Наговицына милям вообще-то ужа, кызьы тон вал, повар в детском саду. Пиналъёсты сюдэ. Ну, а остальнойёсыз вообще веразы ни, кытын мар ужало. А ачим мон ужасько, ой, кытын гинэ мон уг ужаськы. Мон ужасько ачим заведующая Дондыкарского сельского дома культуры Глаз ёросын. Отын мон кивалтӥсько ансамбль «Тулыс шапыкъёс», тани Ольга Васильевна вераз ни, отчы со ветлэ. Отын ик милям Наговицын Юрий Геннадьевичмы аккомпанировать каре. Сэрезы мон ужасько тӥни таӵе пичи пиналъёсын. Далее, далее, далее. Сэре тани ужасько мон тӥни та чупчигуръёсын, Штани гурт. РДК «Искра», тӥни та, отын чупчигуръёс пыро. Всё. Кык интыын ужасько. А, мон эшшо по совместительству тӥ доры кариськыны медско вал. Ми яратӥськом волонтёръёсты. Малы ке шуоно, ми асьмеос волонтёръёс. Милям татын эшшо Альбина Владимировна вань, тоже, наверно, пропустить кариды. Альбина Владимировна? Бен. Бен. Вообще-то, малпамтэ шорысь луиз. Оськемдӥз та чупчигуръёсын мон постоянно ветлыны кутски ни, та концертсэс оло куать пол, оло сизьым пол учкисько ни. Каждояз учкемам маке ик мукет луэ, маке ик интересной. Нылме но вайи ни, со но табере оло кык пол учкиз ни та концертэз. Ну, туж интересной, туж интересной. Мон ачим краеведъёсын руководить карисько, соосын ӵош. И милям интересъёсмы та чупчигуръёсын, та нылкышно кенешен, удмурт кенешен одӥг пӧртэм луэ, ӵош ужаськом. Озьы ик мед луоз азьланяз но. Мынам эшшо ушъяськеме потэ на, милям ведь туэ 25 ар тырмиз та чупчигуръёслы. Юбилей. Так вот. Так, а теперь на сцену я приглашаю детей, которые читали стихотворение на удмуртском языке. Для них подготовил подарок наш Николай Георгиевич Подсидерцев, но его поскольку нет. Девочки, выходите, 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 выходите на сцену. Николай Георгиевич, он учредитель общества «Герд». Ну а сегодня День пограничника. Поэтому подарок от спонсора Николая Георгиевича Подсидерцева вручают старшие дети. Так, Даша Феофилактова и Полина Денисова, активные участники нашей удмуртской интеллектуальной игры «Кутын кумар». Так. На самом-то деле было очень приятно посмотреть на выступление, было очень интересно. И, ну, младшие, как всегда, лучше всех справились. И, ну, хотелось бы поблагодарить их и сказать спасибо, что в воскресенье они проснулись пораньше, выучили стихотворение, подготовились. И сейчас мы наградим их грамотами и подарками. Всем большое спасибо. Оставайтесь, оставайтесь. В завершение праздника мы ещё споём один куплет. Ум люкиське. Ольга Владимировна, командуйте. Всем большое спасибо. После концерта у нас будет чаепитие. А пока в этом зале мы находимся, давайте сфотографируемся, сделаем фотосессию. Дети отдельно, ансамбль отдельно, мы с ансамблем, вместе со зрителями. Давайте, пока мы на сцене, выходите все. Можно даже зрителям как-то здесь.